Ni Rajya Sarkar ADC proshasonni no jara tongnai, BSK Deputy Chief Executive Member mangwnang Animesh Debbarma soho tei kubun Executive Member jara tongnai, borokni je escort, o escort no rosai nakha hwnwi kok kasakha. Obo belai kheno chaya raida Rajya Sarkarni. Kunu mote borokni escort no withdraw khainani thik ya. Ang aboni tibro protibad khaio, ninda khaio, ebong dabi khainai joto taratari sombhob bongni escort phirogwi rinani bebosta khaithung. Escort to borok kunu doya khaiwi ba borokno, no state government doya khai borokno escort rwmani ya. Borok sangbidhanik khomota je odhikar rwjakkha, sei odhikar moteno sangbidhanik bhabe je odhikar, o odhikar moteno bongni escort manani nango, rwnani nangnai. Karon 1998 salono Bamfront Sarkar raida khai rwkha je Chief Executive Member, Honorable Chairman, borok tamo hwnai sangbidhanik bhabe cabinet montri je status enjoy khaio, same status borok enjoy khai mannai, khainai. Ar Honorable jara EM tongnai, borok Rashtra Montri ni je status, same status borok enjoy khai mannai. Ar jara ADC member tongnai, borok MLA rok je status enjoy khaio, same status borok enjoy khai mannai. Abo tabuk raida swnamwi, abo tabuk sangbidhanik bhabe o status enjoy khainani bagwi je sangbidhanik odhikar rwjakkha, abono kunu mote khorbo khainiya. Nwng Rajya Sarkarni cabinet minister jodi escort mankhai, bobo mannai, CEM, chairman, Rashtra Montri bo jodi escort mankha, hwnkhe EM, executive member borok mannai. Kaisa obo kunu mote wngmaya, karon Rashtra Montri ni status deputy speaker, tabuk speaker, cabinet status, deputy speaker borok tamo hwnai Rashtra Montri ni status. Tabuk o jaga Biswabandhu Sen, deputy speaker, bo escort mano. Kaje EM rok bo escort mannai automatically no. Hwnkhe ei dhoroner right seknani kunu odhikar kwrwi. Are nwng mangwnang je Patal Kanya Jamatia, bo MLA buya, MDC buya, kunu ya. BJP ni tabuk vice president, bo jodi double escort tei guri mano hwnkha kai, jara sangbidhanik bhabe jara right bhog khainani odhikar tongo, bongni escort nwng uthugwi nanai, obo to kunu mote wngnani thik ya. Chwng nukha, oboso BJP IPFT hapang phaimani pore, sorkar phaimani pore nukjakha, jara ADC member kwcham jara tongnai, MLA kwcham jara tongnai, bongni escort, bongni je PG, personal je security, aborokno bo withdraw khaiwi borok nakha. Obo to kunu mote wngnani thik ya. Bamfront ni sorkar ni amolo amtwi kunu dino khaijakya ba wngnani kunu karon kwrwi. Kintu tabuk BJP ni humra sumra jara neta tongnai, borok se escort tabuk bhog khai mano. Mondol ni sobhapoti porjonto escort, PG. Othocho tamo hwnai nini tabuk sangbidhanik bhabe nirbachito MLA, ADC member, Chief Executive Member, borokni porjonto escort manani right jodi nwng segwi nakha hwnkhe, abo kunu mote wngnani thik ya. Asole obo sompurno bhabe bimatri sulok achar acharon. Emne se ADC no samung humung tangna bagwi nangmani rang o jaga riya, nwng rang bo riya, escort bo riya, are nirapotta no to nwng Home Department ni kaj. Nwng rang no to Ortho Montri ni kaj, sorkar ni kaj. Sorkar jodi obo hai khe, o sohojogita khai khe, tei ADC prosason bahai khe samung tangnai ba. Kajei chini dabi tongnai, rang bo proyojoniyo rang rwthung, escort, nirapotta proyojoniyo onusare rwthung. Ar emne to borok sangbidhanik bhabe escort manwi mano, kajei bongni escort withdraw kunu mote khainani thik ya, escort rwnani bagwi sorkar uddog grohon ma khainai, kunu mote abo kalakhep khainai ang kokya, joto taratari sombhob escort rwnani dabi janoknai, rang puisa je manthai abo rwnani bagwi chini dabi.